Moni ndine Jackie mwaswera bwanji. Lero tipite ku USA, dziko limene m'mafilimu ngati kukuchitika disaster kaya dziko likutha limayamba kutha ku USA, ndipo pulumutsa dziko nthawi zonse amakhala ku USA. Koma nkhani ya lero ndi ikulitengera ku state ya Connecticut, ndipo ndi nkhani ya mzimayi uyu dzina lake Jennifer Dulos. Jennifer anabadwa chaka cha 1968. Anabadwa banja lolemera kwambiri, ana anthu achuma kwambiri makolo ake. Ku skulu bwinobwino anali mwana wokondedwa zabwinobwino zonse zoyenda. Ku skulu anakakumana ndi mnyamata uyu dzina lake Fotis Dulos. Fotis kwawo kwenikweni kunali ku Greece, analochokera ku Greece, anabwera amakhala ku USA nkumapanga skulu. Kenako anapeza kuti patatha nthawi anayamba chibwezi. Fotis anapanga masters yake ya business chani, nkupeza kuti anayamba ntchito. Anakwatira koma banja lake linatha, banja loyamba. Kenako nkuyambanso chibwezi ndi Jennifer uja. Anakhala pa chibwezi kwa kanthawi ndithu, chibwezi chitapepa anapezeka kuti anapanga ukwati mu 2004. Nde Fotis amapanga ntchito yogulitsa manyumba, anali ndi kampani yake amagulitsa manyumba odula kwambiri, manyumba apamwamba kwambiri ku area imene amakhalayo. Koma Fotis anali azibambo acha amapulani kwambiri, koma osatha kukwanitsa mapulani awo kuti akhale opambana. Pamene Jennifer nayenso anali olimbikira, anapanga degree ya writing, anali writer, amalemba maplay, amalemba mabuku, koma anali wachuma kwambiri chifukwa cha kwa makolo ake. Komanso payekhaso anali munthu oti wa drama kwambiri, ndi anali anthu onena kuti anali mamilioneya. Anaberekerana ana 5, banja lawo limakhala bwinobwino. Koma kumamveka kuti akuti Fotis anali ovuta ndewu kwa basi, amakonda kuamenya akazi akewo, akangopsa mtima pang'ono, komanso samafuna kuluza china chilichonse. Olo kuyambana mnyumba mucho akangana asatani asaluze, iye azikhala owina nthawi zonse. Koma ngakhala amapanga choncho, ndalama zake, business yake yomwe imachita kuoneka ngati apamwamba zoyenda kwambiri, ndalama zomwe amagwiritsa ntchito zimakhala ndalama za Jennifer. I'm Fotis Dulos and I'm the owner of 4 Group. Komanso anatenga ngongole zingapo kwa mayi ake a Jennifer. Abambo ake a Jennifer nawo anamwalira kwa kalekale, nde amakongola ndalama, amachita kukongola ndalama, amachita kumulembera kuti iyi ndi ngongole, mpaka na ngongole zinafika pa 2.5 million. Zonena kuti akuyenera kubweza, koma samamulonjerera nangasi anali akadali pa banja ndi mwana wawo, ndi amango ayang'ana mpaka sanali ndi ana 5. Nde anthu aja akukhala anapezeka kuti mu 2017 Fotis uja anapita kaya kuntchito amakapanga zake, anakakumana ndi mzimayi wina kumeneko dzina lake Michelle Troconis. Michelle anali wochokera ku Spain, nde onse amakonda zoyendesa njinga, zokwera njinga, zopanga zosewera magame a madzi chani, zochita zawo zinayi zolingana kwambiri. Michelle Troconis ndi Fotis Dulos anapeza kuti Dulos anachoka ku trip imene anabwerera ku nyumba, koma anapeza mayankhulabe mwanseri ndi Michelle Troconis. Michelle anali single mother, anali mwana mmodzi wamkazi. Ndi a Fotis abwerera akupitiriza zocheza ndi a Michelle aja kwamba kuchita abandoni nyumba, kumapanga zachipongwe pa khomo, nangasi apeza wina ocheza naye mpaka anapeza kuti ayamba chibwezi ndi Michelle Troconis uja. Atapeza chibwezi uyu anazazindikira sizinamtengere nthawi, anadabwa zochitika paja azibambo akona ngati akozobisa, koma azimayi amaziwa pompopompo. Ndi anayamba kumusaka, kumuona ma receipt, kupeza unewo kuti amanyamuka kumapita pa trip, achita spending drama, kumachita spend kwa Michelle uja. Nde Jennifer anamufunsa Fotis kuti Fotis ndakugwira upanga chibwezi, nde Fotis anavomera mwamwano kuti ndikupanga ndi chibwezi, ndipo ndikufuna chibwezi yangu acho chibwere chizakhala nyumba muno. Nda kuti Jennifer sana pange phokoso, anangomuyang'ana. Teka Fotis amaona ngati basi mzimayi basi ndamuvomera ndi atani, palibe zoma aona azimayi ngati kuti ndi atani ndapanga chibwezi ndi atani. Koma nthawi imeneyo Jennifer anangokhala ngati wazisiya, sana zisiya, analapanga plan. Anapeza nyumba yake kufupi ndi ku skulu kwa ana, kunena kuti nyumbaso chimansioniso pachokha. Analipira rent kumene kuja. Siku lina a Fotis achokapo kana apita kuti pobwerera ku nyumba mu 2017 imene anapeza unewo kuti Jennifer watenga ana ake watani, wathawa, wachoka. Azatere anapeza kuti waimba phone ku polisi, wapempha police protection, kunena kuti ineyo sindimamuuza munthu uyu kuti pamene ndamugwira kuti akupanga cheat ndikumusiya,
chifukwa choti ndimaopa kunena kuti ndi munthu wontima osaleza akuzondivulaza then nansi aziona ngati ndine opusa kuti ndimthawe bwinobwino ndikakhala ready then ndikufuna protection kunena kuti munthu yasandivulaze komanso ndatenga ana anga onse ndi anapanganso file for divorce kuti ine sindingakhale ndi mamuna onena kuti ndikumpangira china chilichonse ndi aziyendanso azindizembera ndi analemba zonse zomwe analemba pa divorce petition yake ndapungira panga chibwezi akupanga mwano kunena kuti akufuna kubweretsa chibwezicho pa nyumba plus ndimamuopa kwambiri china chimene anathawapo anapeza receipt yosonyeza kuti photos uja wagula mfuti ndiye amadabwa kuti munthu agula mfuti yachani mosati akhalira zaka zonsezi agula lero mfuti yachani analemba zonsezi kunena kuti ine mamuna uyu ndimamuopa kwambiri ndipo ndikukhulupirira kuti imene ndamuthawa chonchi akwiya kwambiri ndipo afuna kundipanga chipongwe koma anathawa nakasamukira nyumba mwake mo photos analandira ma documents onse kuti mkazi wako afuna chani divorce mwakuti ndi photos anapsa mtima kwambiri kuti yeye angandisiye angatengeana zonsezo pamene Michelle Troconis chibwezi chija chinangoona kuti mkazi uja wachoka mwayi wangawo Michelle anangonyamula mwana wake tamanga kukalowa kunyumba kwa photos uja ngwamba kukhala ndi photos uja Jennifer analibe nazo ntchito amapanga zake koma kusiyana kwake nkonena kuti maiko ena ngati ku USA divorce yokhala kunena kuti wina wanyenga chuma somugawana half amene wapanga chikololoyo amachoka opanda kanthu chifukwa iye ndi amene waononga bana ndi photos business yake chilichonse ndalama amadalira Jennifer imweyo chinyumba cha pamwamba chomwe amakhalacho kunyang'wa kosa amanyang'wacho ndalama yake inali ya Jennifer achibwezi aja Michelle Troconis amaona zonse zija chuma chanjani koma zonse amaonazo zinali za Jennifer ndi apita ukalowa ndi anapeza kuti anthu aja anazazindikira kuti akufuna ndalama za Jennifer anakwiya kwa basi kuti koma munthu amene yuyu mene akumpanga divorce komanso zinathere pompo amayi ake a Jennifer anamusumira photos nthawi yomweyo kuna kuti nthawi yoti undibwezere ndalama zanga ndinakubwereka zija yatani yakwana undibwezere 2.5 million zone yoti ankasayinirana akamambwereka ndalamazo kusonyeza kuti kutha kwa banja kumasonyeza kuti ikhalanso mapeto ake financially position yake status yake ikhala yaonongekera ndi akuti anthu analokwiya naye kwambiri Jennifer uja ati amamuda kumuda koopsa ati zoyankhula zawo zimakhala zachabe wa basi moti anali ndi galu photos yo ndi galu wakeyo analota madwala matenda anji ndi ku veterinary ananena kuti galu ingofunika kuti tingombaya injection afe ndi photos ananena kuti ndikufuna ana atani abwere azamutsanzike galuyo ankamukonda ndi anamuza Jennifer kunena kuti wabwerese ana azamuone galu ndi ati Jennifer anakana kuti ndi ndizochita ndi Michelle Troconis atamva anapsa mtima kwambiri mpaka anayankhula kunena kuti ine mayi amene amandinyasa kwambiri ofunika tizamkwirire pamodzi ndi galu izo zatha ana photos anakhala kumapita ku court ukapempha kuti court limpaseso iye custody kuti azichita share ana aja izozo inali njira yonena kuti ngati iye atatenge half custody ndi kuti Jennifer azimulipira beyeyo chani azimpasa child support ndi kuti azilandirako kandalama koma Jennifer imeneyo samalola amapeza kuti Jennifer ndi amene akuwina ku court kuti no ana akuyenera makhandi Jennifer ndi uyu analokwiya kwambiri pa 24 May 2019 Jennifer analawirira mamawa anatenga ana ake onse 5 kuti akatola ku skulu anakwera gamoto yake anapita anakasiya ana ake ku skulu kenako gamoto ichi anabwerera kuti wachoka ku skulu wakatola ana acho abwera ku nyumba kenako gamoto yake icha pa CCTV inaoneka kuti yatulukanso after 3 hours yatulukanso kenako gamoto cha sinaonekenso Jennifer sanaonekenso anasowera patipo pomwepo kunabwera nane amene anabwera kuti akatenga ana ku skulu nkubwera nawo nane uja watenga ana ku skulu nkubwera nawo kuyesera kumuimbira Jennifer Jennifer ndabwera ubwera nthawi yanji koza amayembekezera kuti Jennifer anali ndi appointment ya ku chipatala ya mano koma Jennifer sanayankhe ndi ati zinadabwisa fa Jennifer kwa nane amayankha pompo zokhudzana Jennifer sanayankhe anamutumiziranso leta Jennifer sanayankhe analowa mgalaja nane uja anapeza mukuoneka modabwitsa komanso pamaoneka panali magi ya tea opanga kale koma osamwedwa kuti komanso handbag yake ya Jennifer inali pansi tana adapota Jennifer handbag yake ili apapa wapita kuti ndi anayimbira foni mayi yake a Jennifer kwa ozonena kuti Jennifer atusakundiyankha foni ndakhala ndi ana lero lonse ndifuna ndizipita ku nyumba mpaka anakatula anaja kwa mayi yake a Jennifer kenako anthu aja anayimba foni polisi chifukwa chonena kuti amadziwa kuti palikali mpungwepungwe pakati pa Jennifer ndi ndani ndi photos ndi zinayi zodabwisa kuti Jennifer tsiku lonse osachita cheke kuti ana ake ali kuti
apolisi anathamangadi kupita ku nyumba kuja kuyamba kusecha ku nyumba mucha. Analowa mgalaja munali galimoto ina Range Rover, pamene galimoto yomwe anayendera inali ina, koma pa Range Rover pamaoneka ma stains ena ake odabwitsa ngati munthu amatsuka, koma pomwe pamatsukapo pamaoneka ma stains oneka ngati magazi pa zitseko zina, chitseko cha galaja ku kitchen. Anaona ndithu kuti komanso nani ananena kuti pangotsala chipepa towel roll chimodzi chokha, anapita koka anagula cha dzulo lake, anagula zima paketi 12 koma panasala chimodzi chokha. Nda madabwa kuti zinazapita kuti, ndi ananena anachita noti kuti zinazasowa. Misake nitu Michelle sadzapezeka, mafoni osatheka, koma kenako galimoto yake ya Michelle inakapezeka pena pake 3 miles away. Michelle oyo munali bembo. Galimoto ya Jennifer inakapezeka 3 miles away, Jennifer munali bembo. Ndi apolisi nomwe pamene anazadabwa kwenikweni kuti zikukhala bwanji Jennifer wasowa. Msakeni konseko chani Jennifer sadzapezeka. Kenako sizinavuta, alese amamuyang'ana Fortis. Next day apolisi anamuyitanisa Fortis nkumuuza kuti akamuchite question. Iye anapita ndi lawyer wake, anakana kupita yekha. Atayesera kumufunsa mafunso apolisi, anakana kuyankha. Ndi apolisi anangoti chabwino nkumulanda foni. Apolisi anamuyitananso chibwenzi chake cha Fortis, Michelle, kumfunsa unena kuti unali kuti tsiku ili. Iye ananena kuti anali ku nyumba, koma anaphatikizapo kunena kuti anali ku nyumba ndi Fortis. Anali limodzi, anakhala bwinobwino, anapita kukasamba for 5 minutes. Ndi anapeza kuti anayang'ana CCTV yambali imene panapezeka galimoto papaki pamene apezeka galimoto paja. Anaona kuti panali galimoto ina yodabwitsa, pick up ya red, ikuone kuti ikuchoka pamene pajapa. Waja anayang'ana pick up ya red, kumbuyo kwa pick up uko kukuoneka ngati kuli njinga yakapalasa. Ndi anayamba kuchita trace kuti galimoto imene ndi andani. Ndesi panatenge nthawi anapezeka kuti kuntchito ku kampani ya Photos kunali munthu amenenso anali ndi galimoto ndendende imeneyo pickup truck ya red. Ndi anakamfunsa munthu uja kuti iweyo pickup truck yake ndi iyi kuoneka ili kufa chani. Munthu uja ndi ananena kuti sine anabwereka pickup yanga ndi ndani. Fortis ndi atachita trace komwe kumachokera galimoto ija pa CCTV, anaona kuti kumene inachokera kwenikweni inali mmodzi mwa manyumba a Empude amene amagulisidwa ndi Fortis. Anayang'ana foni ngambo yang'ana malo amene wakhala kupita. Pa tsikulo foni imaoneka kuti nthawi imene anasowa Jennifer, foni imaoneka kuti inali ku nyumba kwake. Kwa Photos kusonyeza ngati kuti Photos anali ku nyumba. Koma kenako inaza masana kani madzulo inazaoneka njira ina yake msewu town. Ndi apolisi anayamba kuyang'ana ma CCTV ambali imene yoyo town. Pa CCTV acha nkupezeka kuti ndi galimoto ya Photos ikuyenda, akutuluka Photos uja ali ndi zima bin bag mwazanga dazinyala akutaya mbini. Kana galimoto iche kuyendaso pita malo ena akutulukaso akutaya zinthu mbini. Akupitaso malo ena akutuluka mataya malo osiyana. Komanso anaona munthu wina watsegula chitseko mzimayi. Sanali yekha Photos, anali Michelle Traconis. Apolisi ndi chani chomwe anthu mungafunike kuti muzitaya bini osati malo amodzi. Kenako anayamba nokumfufuza bwinobwino kuti uyu anazenga usemilandu yonena kuti chilipo chomwe inuyo mukudziwa. Ndewo acha amene kuti ifesi tikudziwa. Mwina wathawa, mwina watani. Ndi anapezeka kuti apolisi anapita mmabini aja kuyamba kuchita search. Koma zinthu zina zonena kuti zatengedwa kale zakatayidwa kuntaya. Pamene zina anapezeka kuti bagina munali malaya amene anali Jennifer, munali bra ya Jennifer, munali tizinthu ta Jennifer mabini osiyana koma zinthu zina zodzadza magazi, zopakika magazi paliponse. Photos akunenetsa kuti sinalakwe kanthu. Michelle sauti sinapange kanthu. Michelle kukamfunsa ananena kuti Photos naye ku nyumba. Anapita interview yachiwiri, ayi Photos anachokapo. Mapeza kuti interview yonse akuyankha zotani zosiyana. Nde Fortis zimamvuta kwambiri final kuti anali ndi milandu iwiri. Mulandu uja omwe anasumiridwa ndi mayi ake a Jennifer oti abweze ndalama, ndi akusumiridwanso mulandu uwu amanena kuti akubisa umboni. Chilipo chomwe akudziwapo akubisa umboni. Panayi sanadzengedwe mulandu wina pa nthawiyo kupatula kuti akubisa umboni. Onse awiri, Fortis ndi Jennifer. Onse awiri, Fortis ndi Michelle. Ne anthu aja amapitirizabe kumakana kuti ife palibe zomwe talakwa, pakana Fortis anapita anantulusa pa belo. Pa belo paja amapita ma news kumakayankhula kuti ine ndine osalakwa. Anthu nthawi zonse munthu akasowa kapena choopsa chikachitika
amakayikiridwa ndi kaya mamuna wake kaya ndi mkazi wake ndi amene amakhala first suspect. Nchifukwa chake anthu andipanga suspect ineyo koma palibe chomwe ndatani ndalakwa ndimangodaya zinyalala za kuma building site yanga. Koma pa nthawiyo Fortis anayiperetu ndalama zina zilizonse ku khoti pa milandu yake ya divorce ndi Jennifer amaluza ndezana zoti akuluza ana chuma chomwe amadalira chonena kuti chizimuthandiza business yake chochokera kwa Jennifer chathera pompo chifukwa chonena kuti wasankha zochita chiti. Komanso ndalama zomwe anali nazo zoti amayenera kubweza kwa apongozi ake akumusumira chilichonse china chonena kuti chamusokonekera. Ndi muzinthu zonsezo iye amablame Jennifer kuti uyu ndi amene akupangisa zonsezi. Ndi apolisi amayang'ana kuti kodi motive yake atakhala kuti wampanga chiwembu Jennifer cholinga chake chingakhale chani. Ndi cholinga chake chinacho ngati straightforward kuti nkhani yake ndi ya ndalama kunena kuti safuna uluza ana komanso safuna uluza ndalama. Jennifer akafa asanapange divorce asanapange finalize divorce ndi iye saluza ndalama. If anything ndalama za Jennifer zikhala za iyeyo komanso ana apita kwa iyeyo. Ndi apolisi anapitiriza kumatani kufufuza kuti aone kuti zikukhala bwanji munthu uyu anayenda bwanji. Ndi anakaiza zovala zija anapeza m'mabini zija anaiza magazi anapeza kuti magazi achada analandani a Jennifer koma magazi wanali ambiri kwambiri kuti mpaka anachita declare kuti sizingatheke kuti munthu amene wataya magazi angakhale moyo. Ndi anaona kuti bwino kuti azambe nkhani ino milandu ino inasanduka yone kuti munthu mwamupha ngakhale thupi lake panalibe. Ndi anthu aja amazengedwa mulandu Fortis amazengedwa mulandu wokupha pamene Michelle chibwezi chicha chimazengedwa milandu yodziwa kuthandiza kuchita plani ndi kubisa umboni. Ndi nthawi imeneyo Fortis anali akukhuwa achita makano ndi kuti munthu onese umboni ine palibe chimene ndatani ndalakwa. Ndi apolisi aja ananena kuti palibe vuto anayamba kupanganso trace galimoto ya Red inachokera ku nyumba kwa Fortis mmodzi mwa manyumba amene amagulisa inayenda inapita kufupi just 100 meters ndi pamene panapezeka galimoto ya Jennifer. Kumbuyo kwa pickup ija anatenga ija kunali njinga. Ndi njinga ija anapezeka kuti galimoto inachita paki 3 miles away from kunyumba kwa Jennifer. Ndi anapezeka kuti CCTV inaonesa munthu akupalasa njinga anapalasa kupalasa amalowera kunyumba kwa Jennifer kuja. Ndi apolisi amakhulupirira kunena kuti munthuyo wabisala kuseri kwa yani kwa nyumba. Ndi Jennifer anakasiyana uskulu nkubwerera ku nyumba analowesa galimoto mgaraja. Ndi pamene apolisi akukhulupirira kunena kuti anachitidwa ataki mgaraja mwakemo chifukwa anapeza magazi mgaraja pa galimoto ina ya Range Rover inali kumene koko anapanga tii kuti amwe anakanika nkomwe tii mwe faila anachidwa ataki. Ndi akukhulupirira kuti munthu anachita ataki wanamunyamula kumulowesa mgalimoto. Ndi anatenga njingayo nkuilowesa mgalimoto mo galimoto ya Jennifer ija munthuyo ndikuyendesa mpamene galimoto ija inaoneka galimoto ya Jennifer ikuyenda ikuchoka kunyumba kwa Jennifer kuja. Koma njinga ija munthu anapalasa kulowera kunyumba kwa Jennifer kuja sanaonekeso akupalasa kubwerera. Ndi funso ino ndi anapita kuti munthu analowera nyumba kwa Jennifer koma sanabwerereso. Tanthauza kuti munthu amene anapalasa kupita nyumba kwa Jennifer ndi amenenso anatenga galimoto kuyendesa kutani kuchoka ku nyumba kwa Jennifer. Ndi anakachita paki pafupi ndi galimoto ya Red ija pickup truck ya Red ija kuntulusa mu Jennifer kumulowesa mu pickup kuchosa china chilichonse umboni wina aliwonse galimoto ya Jennifer ija nkumapita kubwerera. Mpamene apolisi anayipeza galimoto paja nkuona kuti pali chithunzi CCTV ya pickup ya Red koma Jennifer sanapezekeso. Ndi pickup ya Red mwini wache wa pickup ya Red uja anapita kwamba kumuuza Fortis kuti ndibwezereni galimoto yanga ndikuifuna. Ndi Fortis amathawa pakuti nkumuuza kuti tenga galimoto yako. Anapeza kuti atapita adayipeza galimoto ili koteropo koma anamuuza kuti ki mulibemo ki watenga Michelle. Ndi inali njira yongomuswaya yomuchedwetsa. Anthu aja anapezeka kuti anaitenga galimoto ija Fortis kupita nayo ku car wash kuti akaichape. Ndi ku car wash kuja anachita kuoneka nkhope yake pa CCTV adatsika kulowa mkati mwa car wash mo kukalipira akenako kutuluka. Ndi umboni wonse unali pamene kuti anali iyeyo Fortis amene anatenga pickup kupita nayo pafupi ndi nyumba ya Jennifer ndi kukwera njinga ija sinapezekeso chifukwa choti Fortis analidi ndi njinga yake yakalekale yoti anachoka nayo ku Greece.
koma inasowa nthawi imene apolisi anayiyang'anayang'ana sanayipeze njinga yake yomwe anali nayo. Ndi anapezeka kuti atamubwezera munthu uja galimoto yake Fortis atanayamba kumuvutisa mwini wake uja wa galimoto nanga sanali munthu oti amamugwirira ntchito iti bwana anali Fortis umuzoti ukachotsetse ukasinthitse mipando yakutsogolo ukasinthitse atamachita kumuvutisa ngati ngongole mpaka munthu uja anakasinthitsadi mipando yakutsogolo koma anayisunga ndi apolisi anayitenga. Atakayeza anapeza kuti mkatikati muli magazi ndipo magazi anali a Jennifer. Ndi apolisi anatenga evidence yonse ija nanga si Fortis anali akulabe mtima kunena kuti palibe umboni mkunama. Ndipo phone yake ya Fortis masonyeza kuti Fortis anali kunyumbako phone yo inali busy. Munthu amapanga unlock ku type zinthu pa internet amayankha mafoni ndi zimaoneka ngati kuti Fortis yo ali busy ndi phone yake amasuntha nyumbamo ndi zinazo nene kuti ngati mukuti ineyo ndinali ukoko phone yanga ikusonyeza kuti ndinali kunyumba ndi mukunama. Ndi apolisi anapeza kuti anapita kwa Fortis uja nkumpasa evidence yonse panali patatha miyezi ingapo yonse di evidence yathu yonse yone kuti wenda amene wamupha Jennifer wamupha ndi iyi kumuonesa zonse zima CCTV kuti iwe apa ukatsuka galimo iwe apa ukupalasa njinga iwe apa kutani Fortis uja kukana kuti mukundinamizira sisina pange kanthu sizingatheke. Ndi Fortis ndi lawyer wake analimbikira une kuti tifuna belo anali ndi zoti akakonze komanso plus milandu ina ichachani ndi anapeza kuti anampasa di belo watuluka pa belo ayenera ukaonekera ku court next day. Ndi ku court upeza kuti munthu sanabwere bwanji court anatumiza apolisi ali muna munthu uja wathawa. Apolisi upita nyumba kwake kuyesera muimbira fontani kogoda upanda otsekula kusuzumira akuona galimoto yake ya Fortis ija mkalaja koma kumuonamo Fortis yo koma khanga kuti chani wakomoka. Anaphwanya chitseko kulowa anapeza kuti Fortis anayika mo pipe ya carbon monoxide amafuna uzipha. Ndi anamutulutsa kuyesera kumpanga revive first aid pamene popo mpaka anapeza kuti wambaso kupuma. Anathamanga naye ku chipatala koma anamwalira after 2 days. Ndi Fortis anazipha. Anasiya kalata yowapepesa ana ake kuti pepani kuti ndapanga izi koma ndinalibe choice. Sindufuna newo kuti ndipezeke mu ndende pa zinthu zomwe sindinalakwe komanso Michelle sanalakwe china chilichonse ndi nkhani imuyisiye. Basi lawyer wake anapempha kunena kuti basi muyidrope kesi kunena kuti zatha Fortis sanalakwe kalikonse wazipha chifukwa chonena kuti akusowa mtendere ndi zomwe anthu nomukupanga. Ndi court linakana linati no wazipha chifukwa chonena kuti akudziwa kuti evidence yonse tapeza amaona ngati kuti sitimdani sitimgwira kenako zinaoneka ngati kuti nkhani yatani yatha. Court linamtengesa bendani Michelle Troconis sana msiye anamuza just because Fortis wazipha doesn't mean kuti iweyo nkhani yako yatha. Iweyo unathandiza kubisa evidence ndipo iweyo ukudziwa kumene thupi la Jennifer lili. Apolisi atachita check tsiku limene kunapangika zoopsazo lomwe kunasowa Jennifer kunyumba komwe kumakhala Michelle Troconis ndi Fortis anapezeka kuti Michelle anali busy kwa basi. Galimoto yake mangoti yalowirako every 5 minutes kuti ali busy akupanga zina zake koma apolisi osazoti akutani. Komanso kumaoneka kuti kukuyatsidwa chimoto kunyumba kwauko moto pamalo atatu pa CCTV mongoneka chiutsi chikutuluka mmwamba. Anachita search china chilichonse sanapezeko china chilichonse chokhudzana ndi Jennifer. Ndi apolisi sakudziwa kuti chinali chani. Komanso apolisi anapeza kunena kuti anachita kupangana Fortis ndi Michelle kunena kuti ina njira yofuna kuwapusisira apolisi amadziwa kuti apolisi amachita track phone. Ndi iwo amaona kuti okay iweyo Michelle ukhala kunyumba ndi phone yangayi anamusiyira phone uzikhala nayo busy uziyankha mafoni uziyimba mafoni uzisuntha kutani kuti zizoneka ngati ndi ineyo pamene ndapita kutiko kukachita chiwembu. Ndi Michelle amene anali ndi phone nkumapanga zonsezo pamene Fortis anapita kukapanga chiwembu. Atachoka pamenepo nkumathandizana kumatenga zinthu kumakataya mabini osiyanasiyana and zonsezo zinatani zinachitidwa uncover. Wayesera kuphupha kuna kuti ndine osalakwa amandinamiza ucheni Fortis ndi olakwa ine sindikuziziwa zamukanika mu March chaka chomwe chino ampanga sentence to 14.5 years in prison chifukwa chothandiza kubisa umboni pa imfa chifukwa chonena kuti Jennifer anachitira declare kuti anaphedwa. Ndi mmene anathera ndani a Michelle Troconis kufunisisa kulanda banja la mayi wina at any cost. Zinthu zonena kuti kumpanga munthu chiwembu chifukwa cha ndalama zake. Munthu onena kuti
Jennifer anali atasamuka wazisiya kunena kuti ine ndasamuka, koma kumudabe chifukwa choti ndalama ndi zake nkumafuna kuti amulande ndalama mpaka nakumpanga chiwembu. Nde Fortis palibe chomwe anapindula, anasiyapo ana amasiye. Imene ndi nkhani kuti inakula kwambiri. Mundiuza ngati mwa imvesesa kapena ngati ili complicated. Zikomo kwambiri.